Je cherche une jeune dame un peu élancée, au teint clair. C'est bien le carrefour qu'on appelle Béonde ici. Be la lere mut longue. Be bo ba lere bana. Mura na nono. J'espère qu'ils ne t'ont pas demandé quelque chose, non? Parce Non, que les non. gens, ici, c'est les mendiants du village. Na na wan poro ndeng ken wonga. Pa yo so na nyum lamu. Pa mbar bale. Ba nja yiwe mundum. Ke ban sele hong dom to me gwe ndom to me gwe be nyenga chimhewe. Ka bokto ma ko ma yo. Ki Halan pora. Eh halan ma Be por. por banganga bana. Halan pore. Halan ma por. Eh yango. Wala ni mama nan mabura. Ho gani. Nule bongbang le. Ayila le yani. Nde mbenga wena. Eh ako. Ihala we. Kai bi munu ya nyo yele ko mo mu. Ya ngwa. Nyo ko be mura. Eh. Eh bale bomba ma nyo we he ande mbor. Oh. Aha. Ngwa. Eh. Eh bargan we jama. Eh. Aha. Mea. Eh. Eh. Wete langonda hin. Mbe manga mura. Koiba nga. Mbe koiba. Ntuya. Eh ntuya lwanda jong. Ndikiye. Abo bambonga ne mamwe weta mun banya. Ngomba yo sonchelele mange tonya ingala. Beli bange yito ya nya gwenga ton kombuhle. Bi bor no la ya nya imura. Keme gabe mu. Gwe be wanwa. Eh? Uke bar jamni manga mura no ayikunde. Kimbe gawa mu. Mea. Atabe mura mun banya. Kimbe gawa mu. Ya gwe gwe ngonke mu. Nge ba yen lome. Lela meme wam kanga ndi we jam hawe meme me bonge we bonge jam le ngo jam le sem le kika. Kwana we so te le pe walo. Mi lo le mi song le wanda jong. Era gwe mura mbe gabe jamni manga mura no ayikunde. Bale hala we ya gwe mahongo ma yewe mu. Hala. Ti ti ya me boriem. Okay. Emi yira. Wong kwela bi. Ba ba nga le so le. Ben ben ka hanong na. Ba me mi yinga ki mem ka ma jamu. Penu je ngala. Tabe kamele murki bo wele gwe mura. Kalo bar mele ba. Mange mura no. Agwe mura nkombe mbute. Ngo me a. Eme bara ga ngwe he ko ba. Ngwe he me. Apa na sanda. Mi le li la jem hanano. So hon tike. Le rin ke ka hake. Kas. Ko bu ya. Awanda jem. Wanda jeme. Eh awanda. We. Ndila awanda. Awanda meye. Ilar sogna. Ya mo me ma hindi a. Ah jama tabe awanda. Hale. Hale. Umboro bang mapubi. Ya awanda me ngo ma hindi wo yira me. Ndilo he nke he. Wanda bakomo ngamana. Wanda mloga hana weni. Iba mgwe ngong ni ndeg bas. Be ya ni bom hoya bas. Eh awanda hana kimete a. Homa nu nyen so nte na alama problem. Kene ndi yonda ke mu kishinu yon. Eh awanda menke. Ti awanda. Me ba mgwe ndeg man ngang mu. Kiki. Pa yo so na nyum lamu. Pambar bale. Ba nja yiwe mundum. Amwa pepe. Bangom we. We awanda. Wen bangome. Ti a. Bale ipi hanung le bolom bom. Ke yong lot me men som. Wanda Wanda ni me. ni kinje be banyoni. Itabe nye ban se ya bolonga ni bi u hebe u lo sol me. Di bale wen ba yo so ngom le u lo nyum pla me. Nkop me me te me mbem we. Dem tabel wanda jonge. Ibale wan yi wem lom mem kolebe lem yi bale ya gwe mu lome. Ke ban lo wong to me gwen lom to me gwe be. Nandia. Ndo ma lo tonki mukere. Ke ban sere hong lom to me gwen lom to me gwe be nye nga chim hewe. Me anga yomba. Ntonki me. Wo yo man kongor muranu. Wo yo ma kom muranu na be tin lo wong man. Lo bang ye me mindan ke chinye man jilo poro me. Antu ya. O yeng bang me. Unge me bar ndo we me. Nke me bar nye. Ngira me lo, me lo luwe. U ke bang bari abunga wanyu lem port jojem a. We wala ndo ma la kar me nyu yonge. Ye ki hel bang la kat we. ntu ya. So ho ke gwelen lo wong man. U wa wap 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 lere munu bai. Ke gwelen lo wong man. Wana le yo man pon mu bere le ye mu mambora ban ke ban bong mu boni bo eh. Inyule bale ba yé ba mbat we le, Njee a yé we munlôm? Ka nyamnda, ka unup, se me me bo nlôm yoma, se me yé yoma. A nwaa pépé, lo bañ u yéñ me. Di a bé boñ me to jom. Lo bañ yéñ me. Dem. Soho njel mbai yoñ i nyo, me ka njoba. Hala a yé yômôk, yômôk, yômôk. Ngéda m'a lo, m'a yi njel. Me nlo kee me nyo. Ta bé to yom, nla bé to me. Ke gwé le nlô woñ bo ntehe ntel. Tuya. Soho kee me nyo, kom, kongor muda. Béñge ki me ya mpôôna to kii nyo. Ke ba ngwélél nlô woñ bo nlo yéñék me. Tel wee yom bilim. Nimmer popu haruwai. Pon ka mbange nyo. Ai, longa e. Nyango. Tungwa ga nu kengle mahala. Ye. They were him pap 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 pap. Nene wa tiho tiho yo malule. Eh? Hala ba? Ya wakira. Kal bé me len le mañge muda nu we yi bé jam mu. We we mahoñol ma ta bé mu. Bañ ni naano i tehe ntuya. U nyi kii a nkaa me? Ya me me la hegra. U la hegra. Ama me tehe we mpilga hale pom pom ile ntuya ntuya leng wer kongor nga yo banga banga banga. Ankal. Ri kongori we ni ngwel. Eh? We ni ngwel nyule ntuya ang le mele. Me lo me bar we. E bale a gwé munlôm tole a gwé bé. I nlo la a mbar me hala. Eh? Hala we yom nkaa len le yak we mahoñol ma yé we mu. We wen yen yé. Kama. Ajo. Kenya manga gwehu. Ka bordo ma ko ma yo. Ki ha. Halan pora. Eh halan ma Be por. por banganga bana. Eh, Halan pore. Halan ma por. Bar barang mele a gwé la munlôm. We yéñ le me yile la ngem be me nyeni. Ya. Ma ka bole ke ba. Eh? Eh amange. Tiba e baka baka tiba. Eh nyango. Nyo biesu nengem. Manga na tabupun. Para bien nyo. Ino la we mu. To ya. Ma man mbong ma tabe malama. Mewe ya. Kama. Kawale manga na tabu mboma. Ke bange bisu tola tola to be munumbai. Wete mura tumpe nye. Ngon tak ben nanda no ni nyenu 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 nyenu. We nyori gwam gwam gwam. E mange muran kamele. Ike bar lo wong. Yong yi hela tiga akar we nyu yeme. Eh, atungo we. Baka baka tumla. Un por male le we yibe jamu. Ya, hawe report kanile report li report li. We binge ngame. De bati we bati ntuya. Mitem tuya. Mwela batele mila. Akongo me merem kanya. Ah no ntilani. Ntuya ntuya mkia. Mbar nyele antuya. We Oh. hongola we nje we lel me. Eh. Me mbar nye hala. Wa ha yango. Me mbar nyele bala mbenge me atiele ndo me la che me nyu ye. Ya wa mwahala. Me Me mama mama no. mura kinya hongo. Wa mwahali. Mama no ka. E ma wa pong ni bang we jam nyo ti son. Ning nai wo makalo mo numbai ba hongola ba bala yong bolu ba ba waso. Yo mwas. Oh mama ngeno ya sokea. Tite jam je munumbai ni. Yule bale nyenya a sole a sokang bangan ba ni bangan ba lum. Clear gwe ton lum. Bale jam ni peme ana bi bon de tele. Ntu ya sol me li yep. Ya, wo A sol me ma- kom. A ka me ke mugole we bon. Ndi ton lum to yom ya gwebe. Ya, Me wo- ang le nyele. Bo nge bo ramunu ba ye ba yen bo ni bo ayemu. Ya le hebi john ni tenga tu ya. Wa. Maligama. Eh ako Aye ba lo munu ba ba hongole ba mbara Ako, ni go hala nyule kome ya. mura lol nyo. Kome ya. Eh. Te te jam ni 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 ope i Ako. Ambe bo bele ba por nye jamu. te te le nyuma le. Eke ke mura la nyuka le bum. Ngo ngo yenu ka yenere mu ko lum singi. Nye nyor nyor nyor. Te to nyer. Aloka. Pona ba jebu wara be ba or ban sombre simunu boba. Te be anke ble mana anka Amerika. Bonjour. Eh, Eh sambay. bonjour mon beau. Excusez-moi, je voudrais un renseignement. Je cherche une jeune dame, un peu élancée, au teint clair. C'est bien le carrefour qu'on appelle Béon d'ici. Eh, exactement. Yo mon ya frère. ya. D'accord, je cherche une jeune dame de teint clair et un peu élancée. Elle a dit que je m'arrête ici là quand j'arrive au carrefour. Tu es au bon endroit, hein, mon beau. Bon, euh, je ne sais pas, ça vous dérange que je l'attende ici quelques moments Non, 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 il y a beaucoup de place, non, mon père. Papa. Merci. Angwa. Yako. Bowe, e bale ba ba sombre si bala. Be he ya ba lo bu nyung le mono mura nung le be ba jeb warasi. Kawala. Onoa. Banga banga man bangilankani. Bibi ke kimura. He, kana we. Ah, ayon ndong yene yo so eh. Tende boum. Excusez-moi, vous n'avez pas le réseau ici? Non, mon beau, il y a le réseau, mais notre réseau est un peu spécial. Hein. Quand tu t'avais la rivière là, tu dois éteindre ton téléphone, tu rallumes encore pour que ça prenne notre réseau. D'accord, merci. Mon beau. Oui. On n'a que une pour couper avec madame. Hein? Ne dis pas que nous on boit et nous on t'a refusé. Hein. Non, ça va, ne vous dérangez pas, merci beaucoup. Hein, barbe mais. Nous les balais balais ba kem tuwe. Tenga mura yi wim ni wim. Anti vignori ha nyo alo apa mun tonkara wo. To bora ke ba be. E be bonda bar le genye. Mwerga nunungo ulamba lenke binya. Ndege ni be. Ndege bombo pan. Hey! Jenje. Mombi, ngo yumba no alo yo ngo bebe ngena lot yin. Eh? Bonsoir. C'est comment? Ça va, c'était très facile à retrouver en tout cas. Ok, ça allait m'étonner que je vienne, je te trouve directement assis. Oui, ça va. Et puis le monsieur et la dame m'ont très bien accueilli. Eh, ango yumba mtibingani lege wenkin. Ne o bongani ki murburwa bambo. Ale hana ngale wegetinga meto to yem yaranga na me memele hiule mtenga biga mbum sukur. Bien la lere mut longue. E bol ba lere bana. Mura na nono. J'espère qu'ils ne t'ont pas demandé quelque chose, non? Parce Non, que les non. gens, c'est les mendiants du village. Na no wamporo ndeng ken wonga. We we ni lege lege me ngwa we mi la bar me le we bale yi mura men bale wa bar. Nka yembale. Bahala. Eh, ka yembale. Anko yumba mama ni ba ni mbong ba ni mbong mo ni cheng tole ni mbong mo le ni ba mbong we ni pek. Ça va, on va partir. Donne-moi ton sac, je vais t'aider. Ok, merci. Mongbo, tu es déjà en train de partir. Mais hier man lere. Dim sumla me yihi bele. Mura yibe mu. Ni ngok taring ren por bor mam. Qui intervient? To to yo rikener. Ça va? Allons-y. Abo. Eh anka be ni long ba sale ba le mura anke ne wengin we la mati be long ningen a. Eh jon gwe ka wale te ba de bong de bong de bong tin we la. Nyu le ton je ja jam lung gwen. Eh abo ri tonga. Aloga e. Ya. Ya go wa ti me mer me sune. No kin ngem pit me. Man mun lo ma ba la apende me na ne ba ba te te wo te ba je wo. Ni kono konde konde la yi bongo yumba wi jo. Ki jam jol pe me be na na no. Bemle. Me nge ba ro jam ha ki un kir me hop. Bor ba mbon ki we. A moi, boro nu men lolen i yen ye men ye nyo. Ndir sol men, ndir por me mam, ban soror me ba solo. Hein? Bale me barbe mour le me mwe, ki nole me be mour kur nya nye chivi. Bor ban tesa. Bon ba ye yeb lom ba ni yo so. Ban yara bas, ban yara gobchi. Yar lour ban yil ban yara yo. Nji bon ban bor na lere mun bor ban ngok. Ta we ki. Ki me e ka we. Moi leng me gwetlen, ji an kop me te. Ndia moi to bangando me be nye mo gwebe. Ah. Na hola ki me. Aki me longa ha ba yir jam. In lo we men lo le men lo. Me ne bora ina munu mbaini. Na bor kene. Dia. A moi. Ngo bon le télé be hi. Yen ji halen bo ni bo bo ni bo. Wa so na no nyu chobi chobi so kere be. We amud nunu. Me bi ka wele ba ye bele me la munu kishini. Uye ne yo kumba ki bolombo basuna. Uye lo ye ne munu kere kishi uchina me ora ingi ora ora ngi ora. Dia adu. Wenti he he ora. Ngi mele me ke me ye no kumba. Ba ba le me ke me ye ni on ji musa lol munu mbe ra lo charwe makala. Dia ye. Ba me koba we je. Me je ba nge. Men wer bor yerna. Eh. Kolini nyo. Atabe wim a. Aye wim. Ma atabe wim. Aye wim.